Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, ummati ummatul marhumah. Umat aku adalah umat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Masuk ke kubur mereka dalam keadaan mereka sebagai manusia yang ada kesalahan, tapi bila mana dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kesalahan yang dibawa dalam kubur itu dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa datang dalam kubur dengan membawa dosa dan juga dibangkitkan dalam keadaan bersih daripada dosa? Istighfar al-ahya dan amwat. Dengan istighfar yang orang yang hidup kepada orang yang meninggal dunia. Apa yang kita lakukan adalah bahagian daripada apa yang menjadi hak kepada orang yang sudah mendahului kita atau pergi mendahului kita, dan ini adalah merupakan sunnatullah di dalam Al-Quran Al-Karim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Ya Allah, ampunkan dosa kami dan dosa orang-orang yang mendahului kami dalam keadaan iman. Siapa saja orang beriman meninggal dunia dalam keadaan iman, kita berdoa kepada Allah supaya Allah ampunkan dosa dan Allah maafkan kesilapan yang dilakukan sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kesilapan. Ini adalah apa yang kita lakukan, apa yang menjadi hak antar manusia yang diikat oleh Allah melalui sunnah Allah yang mengajarkan di dalam Al-Quran Al-Karim dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam Al-Quran dalam hadis baginda bersabda, Iqra'u ala mautakum surat Yasin. Bacalah untuk orang-orang yang meninggal dunia surat Yasin. Hadis ini ditafsirkan dengan dua tafsiran oleh Imam Suyuti. Bacalah surat Yasin kepada orang yang meninggal dunia dua makna. Yang pertama adalah orang yang sedang nazar. Oleh sebab itu digalakkan membaca surat Yasin bagi orang berada dalam keadaan nazar. Tujuannya untuk agar supaya Allah meringankan keluarnya ruh daripada seseorang yang sedang berada dalam keadaan nazar. Yang kedua yang dimaksudkan mauta adalah orang yang sudah meninggal dunia. Maka dua makna itu adalah relevan dengan hadis yang dimaksudkan oleh baginda Rasulullah SAW, dan itu yang sedang kita lakukan juga pada petang hari ini. Lebih daripada itu, kita menyimpan juga harapan dan doa dari Allah Subhanahu wa taala daripada surat Yasin, yang mana Sayyidina Abdullah bin Abbas berkata, orang yang membaca surat Yasin di pagi hari, Allah akan beri kemudahan untuknya sampai petang. Yang membaca surat Yasin di waktu petang akan diberi kemudahan oleh Allah sampai pagi. Kita meluaskan niat kita daripada bacaan surat Yasin yang kita baca, yang terutama sekali yang ingin disampaikan kepada dan usaha, dan juga untuk mendapatkan kemudahan dari Allah Subhanahu wa taala akan hajat apa saja yang kita hajatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, diberi taufik oleh Allah untuk berada di Masjid Mu'adh bin Jabal untuk melakukan perkara yang menjadi hak antara kita dengan orang yang sudah mendahului kita, bermula daripada salat ghaib, asar berjamaah dan salat ghaib, yang mana apa yang kita lakukan itu pastinya mendatangkan manfaat kepada yang meninggal dunia dan mendatangkan manfaat kepada kita juga, disebabkan orang yang meninggal dunia juga. Man shalla 'alal maghfur ghufir lahu. Siapa orang yang disolat kepada orang yang diampunkan oleh Allah, yang solat pun diampunkan juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Salat seseorang yang hidup untuk orang meninggal dunia adalah syafaat kepada orang yang hidup kepada orang meninggal dunia. Orang meninggal dunia bila mana diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, pengampunannya adalah diberikan juga kepada orang yang salat. Demikian Allah Subhanahu wa taala mengikat hubungan antara orang yang hidup dengan orang yang sudah meninggal dunia. Baginda Rasulullah pun ketika mendapat tahu An-Najasyi meninggal di Habasyah, baginda Rasulullah SAW buat salat ghaib di Madinah. Najasyi tak pernah bertemu dengan Rasulullah. Tidak dikatakan sahabat kepada Rasulullah, walaupun hidup di zaman Rasulullah, beriman kepada Rasulullah. Tapi karena tak jumpa dengan Rasulullah SAW, maka tidak dikatakan sebagai seorang sahabat. Masih meninggal dunia, baginda dapat tahu baginda salat ghaib di Madinah kepada seorang yang beriman kepada Rasulullah walaupun tidak
berjumpa dengan baginda Rasulullah SAW, kita pun juga melakukan salat kepada salah seorang yang beriman, seorang muslim dan merupakan keturunan baginda Rasulullah SAW adalah perkara yang juga tentunya akan mendatangkan manfaat kepada orang yang meninggal dunia dan kepada orang yang hidup. InsyaAllah apa yang kita lakukan akan diberikan keberkesanannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, manfaat dan juga hikmahnya kepada kita dan juga kepada al-umma. Di antara hak orang sudah meninggal dunia ini adalah utur mahasin mautakum, yang ceritakan mahasin, perkara-perkara yang baik daripada orang yang meninggal dunia di antara kami. Dilarang seseorang untuk menceritakan tentang perkara-perkara yang buruk daripada orang yang meninggal dunia. Bahkan disuruh untuk menceritakan adalah perkara-perkara yang baik daripada orang yang meninggal dunia. Seseorang yang kita sedang adakan acara tahlil untuk almarhum pada petang hari ini adalah orang yang baik, yang menyaksikan kebaikan bukan hanya di dalam di antara anak mereka sahaja, bahkan daripada as-salihin yang berada di dunia ini, daripada yang ada di Madinah dan juga daripada berbagai negara yang mengucapkan takziah. Dikatakan al-sinatun nas kalamul haq, al-sinatun nas kalamul haq. Ini kata-kata orang ini adalah merupakan benar. Apa yang orang kata itu adalah orang yang dikata itu sesuai dengan apa yang orang kata. Kalau orang mengatakan tentang ular itu baik, dia adalah orang yang baik. Ini adalah merupakan satu pengesahan daripada baginda Rasulullah SAW ketika baginda Rasulullah duduk, lalu kemudian jenazah dibawa beberapa sahabat. Kemudian sahabat mengatakan jenazah itu adalah orang yang baik, saleh dan sebagainya. Nabi bersabda, wajibat, dia wajib dapat. Tak lama lagi datang seorang dibawa jenazah juga, dia adalah orang yang tidak baik. Sahabat pun mengatakan ini adalah perfulan yang orang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi bersabda, wajibat, wajib dia dapat. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, pertama kamu kata wajibat, yang kedua wajibat, apa hal itu? Kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, kamu puji kepada jenazah yang pertama tadi dengan pujian yang baik, maka dia wajib mendapatkan kebaikan. Yang kedua, kamu puji dengan tidak baik, maka dia adalah akan mendapatkan perkara yang tidak baik karena yang tidak baik. Antum syuhada Allah, kamu dia adalah merupakan syuhada, saksi-saksi Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi ini. Yang disaksikan baik, maka dia adalah orang yang baik. Yang menyaksikan almarhum harus menggerakkan kebaikannya adalah bilangan yang tidak boleh hidup dengan jari terlalu banyak. Orang-orang yang mencintai cukup menjadikan bukti kecintaan orang kepada beliau adalah ramainya orang-orang yang datang takziah jenazah dan sebagainya. Maka di separata tempat juga ini adalah merupakan bahagian daripada kebenaran ayat Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran Karim. Alam yarau anna usuha min atrafiha. Tidakkah kamu tengok kepada kami Allah? Tidakkah kamu tahu kalau kami Allah menetapkan bumi ini, lalu kami kurangkan bumi ini daripada ujung-ujungnya, daripada tepi-tepi bumi ini. Macam mana bumi dikurangkan? Dan usuhan min atrafiha, yakni bumi dikurangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksud bumi dikurangkan bukan disempitkan saiz bumi, dikurangkan daripada penghuni yang saleh, dikurangkan daripada ulama, dikurangkan daripada para ulama yang ada Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga matinya para ulama menurut tafsir yang menafsirkan tentang dikurangkannya bumi itu daripada penghujungnya atau tepi-tepi bumi itu, yang dimaksudkan adalah wafatnya para ulama adalah merupakan sebab ketidakseimbangan di atas muka bumi ini daripada perkara-perkara yang munkar yang akan berlaku dengan perginya para ulama. Tidak ada alim, kalau seorang yang meninggal dunia, orang yang alim dah bagaimana ma'ahu min ilmi, akan pergi bersama orang yang alim itu ilmunya sekali. Hatta la yabqa illa rusul juhal, sehingga kalau orang alim sudah meninggal dunia tak tersisa kecuali orang-orang
kepada yang jahil, yang bodoh. Idza su'ilu aftau bighairi ilm. Kalau ditanya, diminta fatwa, dia sebutkan fatwa tanpa dasar ilmu. Allah, dia sesat dan kasih sesat kepada orang lain. Bila dia sesat dan kasih sesat orang lain, dengan meninggalnya ramai para alim ulama. Oleh sebab itu, bila mana ada orang alim meninggal dunia, kita berdoa kepada Allah, Allahumma khulhu khaira khalaf. Ya Allah, jadikan adanya pengganti yang menggantikan orang ini yang lebih baik. Kita minta yang lebih baik. Kalau tak boleh dapat yang lebih baik, kurang sama dengan orang yang meninggal dunia itu, agar supaya kestabilan bumi ini masih adalah stabil, disebabkan oleh karenanya ada para doa yang membawa orang untuk memakmurkan bumi Allah Subhanahu wa taala dengan memberikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada mahasin, daripada kebaikan, habis mulia berbuat dan musyawarah. Yang dahulu saya belajar dengan beliau, ada juga beberapa orang termasuk kolonial pertama datang ke Darul Mustafa setelah ziarah Habib Hafid tahun 93 di Indonesia, lalu meminta beberapa pelajar terpilih untuk boleh datang ke tempat diajar, dan waktu itu dipilih hanya beberapa orang sahaja. Lihatkan jumlah bilangannya, ternyata setelah dalam waktu yang singkat jumlah bilangan yang diminta oleh Habib sudah sempurna semuanya dapat. Yang tidak dapat waktu itu Habib sudah berbuat bersama. Jadi minta sejumlah sekian, sudah dapat semua. Waktu itu dalam majlis berkumpul, dan Habib Ali Al-Jufri waktu itu berjumpa dengan Habib Ali Al-Jufri, dan Habib Ali melihat dengan firasatnya dan firasat seorang itu akan berbeza satu dengan yang lain. Mengikutkan kesolehan orang itu dan melihat orang lain mengikut firasatnya. Maka ketika berbual dengan Habib Ali, ditanya oleh Habib Ali, kamu termasuk yang terpilih pergi ke? Habib Ali mengatakan, saya berharap saya dipilih untuk boleh pergi. Maka Habib Ali yang melihat perasaan kasrul khatir atau perasaan kecewa ataupun perasaan susah karena tidak terpilih, dibawa oleh Habib Ali berjumpa dengan Habib yang itu ada sebuah majlis, lalu Habib Ali yang menjadi sahib syafa'ah, memberikan syafaat kepada Habib Umar, lalu Habib Umar melihat berita setelah diberitahukan kepada Habib Umar adalah Habib Ali, kemudian Habib Umar mengatakan Habib Ali atau Habib Umar waktu itu mengatakan mungkin saya akan pergi pada tahun hadapan atau penghantaran yang akan datang. Maka tatkala kepada Habib Umar dan Habib melihat kepada Habib Umar yang begitu amat teringin, kata Habib Umar mengatakan hada dari bakar dengan kata ini hada dari bakar, seperti orang yang tak harus begitu lagi. Bawakan, masukkan dalam pengejmuan itu. Jumlah bilangan ke semua orang yang dipilih itu kecualinya adalah berbuat musyawarah. Saya waktu itu sudah berada di sana, lalu pergi bersama dengan Ahmad. Saya datang, saya punya sampul dalam tempat kos malam. Lalu dahulu saya badannya macam saya, dan mulai daripada awal dugaan demi dugaan datang kepada beliau sakit, dan sampai itu kalau suntikan itu sampai terlumpuk banyak bilik, sehingga kadang-kadang buat sendiri suntikan itu oleh karena keterbatasan medis yang ada pada tahun 93 waktu itu di Hadramaut. Kadang-kadang membuat ikhwan yang lain suntik kepada beliau yang kakinya waktu itu sakit, yang kerap kalau berjalan beliau tak pakai simbal Ali bin Syahab berjalan Nabi tidak tahu menggunakan selipar, khawatir akan terpijak pada kaki-kaki yang pernah dipijak oleh para awliya terlebih dahulu, yang daripada ulama kibar, juga Imam Malik rahimahullah yang tidak mau menaiki itu keledai, melontar kuda di Madinah, khawatir kaki kuda atau melontar
demikian pada bekas tapak kaki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada seperti ini pun terwarisi kepada para ulama termasuk juga hari mulia insyaallah. Pada waktu itu beliau jarang di kelas disebabkan oleh sakit dan juga pada akhirnya mulai sembuh itu sudah ada lagi benar-benar kerap beliau berziarah kepada para awliya yang juga mempunyai keyakinan yang kuat kepada mereka sehingga Allah Subhanahu wa taala angkat derajat beliau dan nampak beliau apa itu kenaliman dan juga dirasa batinnya yang dapat dilihat oleh para as-salihin di sana. Masa musim sejuk waktu itu, sejuk di Hadramaut adalah sejuk yang agak menyengat, sehingga kalau itu tak pakai selimut maka akan tak boleh tidur. Waktu itu jumlah pelajar agak ramai dan tak semua ada yang menggunakan selimut, maka datang beberapa orang ke rumah Umar untuk meminta selimut. Diberikan selimut waktu itu empat helai selimut diberikan. Selimut itu memang disediakan untuk para tamu, maka diberikan kepada pelajar-pelajar ramai waktu itu daripada Indonesia. Lalu kemudian masih ada sebahagian yang tak dapat lagi itu selimut. Maka datang balik kepada Umar. Maka Umar ambil balik selimut yang ada diberikan. Last kali yang datang, dia datang ke rumah Umar, tanya selimut balik. Maka Umar pun keluar selimut yang terakhir juga. Maka malam itu ketika tidur, selimut yang dipakai adalah Umar itu macam ada bau yang tidak sedap. Maka bertanya-tanya kenapa boleh pakai selimut yang bau yang tidak sedap baunya. Lalu keesokan harinya jumpa dengan anak saudara Nabi Umar ini, namanya anak itu Abu Bakar bin Sufyan, mengatakan kepada budak-budak Indonesia ini, kamu tahu apa jadi semalam? Apa jadi semalam? Kamu datang minta selimut itu, kali pertama jamaah minta selimut bagi 4 helai itu selimut milik kamu. Kali yang kedua datang masih kekurangan selimut, punya Umar dan juga untuk ahli keluarganya diberikan kepada kamu. Yang jelas sekali yang diberikan kepada Umar adalah milik anak-anak paling masih kecil waktu itu diberikan kepada kita. Yang kalau dipakai oleh selimut anak-anak ini selalunya maaf cakap masih kecil lah, macam 6 2 3 4 tahun yang kadang maaf cakap mungkin oleh kecil atau apa anak-anak biasa itu yang selimut semua itu juga dalam sepanjang malam beliau yang nanti dipakai dan tidur tanpa selimut, maka beliau merasa malu kepada ini macam mana dia melihat kepada atau menilai awal kepada selimut itu adalah dengan kualitas segalanya dan mendapati bahwa selimut itu adalah yang pas sekali diberikan oleh Umar sementara ahli keluarga sepanjang malam tidur tanpa selimut. Ini kegiatan yang mendidik kepada anak murid sehingga dengan didikan seorang anak murid yang tidak berpajang dan musyawarah. Beliau mempunyai sifat yang suka menjaga perasaan orang lain. Satu hari beliau dijemput di Malaysia sini dan saya kerap datang ke Malaysia. Dijemput dalam satu acara yang pada akhirnya last minute beliau tidak dapat hadir, maka beliau minta kebenaran dan beliau tidak dapat hadir. Beliau merasa tak selesa atau kurang nyaman dengan tidak hadir pada jemputan itu dan khawatir yang menjemput ini akan terkilang karena last minute beliau itu cancel kedatangannya. Maka setelah beberapa lama dia telefon kepada saya beritahu saya nak datang ke Malaysia. Dan ada urusan bila nak datang. Beritahu ada sekian. Nak jumpa dengan siapa? Nak jumpa dengan si Fulan. Faham? Saya aturkan dulu. Nak tanya Fulan itu ada atau tak ada ke? Boleh jumpa ke? Tak boleh jumpa ke? Sekian masa selesai semua beritahu dia marhaban. Jadi ternyata waktu itu dia terkesan dengan ubat yang diminumnya. Sepatutnya hari
hari yang beliau datang pergi ke Malaysia itu, satu hari tertentu ternyata oleh kena kesanggupan itu dia terpilu sampai terlewat flight waktu itu. Orang yang dijemput kemudian begitu lama karena suasana tak cuti lagi. Khawatir perkara berlaku pengsan di dalam pasal beliau adalah sudah lama punya sakit, cuma telefon. Hasil dokter kalau beliau berada di rumah ini sedang lihat sebab karena kesan daripada kuman petang hari tadi pun lagi dengan saya kena mesti datang. Dan sekali datang bertepatan pada hari Jumat dan kebetulan juga pada hari itu dalam menjadi saat dan mutawaf yang untuk masih belum berada di Masjid Mu'ad di Jabal. Dan alhamdulillah keazamannya untuk menghibur perasaan seseorang yang khawatir dirinya membuat silap kepada orang itu menyebabkan beliau daripada Jakarta dan ke Malaysia jumpa satu orang untuk mengganti bayar hutang karena tidak datang ada di Pakistan besok balik lagi pergi ke Indonesia hanya untuk menghibur satu orang yang beliau merasa dirinya itu mungkin menghapuskan sefilan itu yang beliau datang ke sini seseorang tersebut datangnya ke sini dalam keadaan sakit bukan dalam keadaan sehat. Ada akhlak yang seseorang yang punya akhlak ini adalah merupakan akhlak Muhammad SAW yang tidak pernah mengampulkan sesiapa dan tidak pernah menyakiti perasaan sesiapa pun juga. Sampai pada akhirnya beliau sekarang sampai kita nampak berprestasinya ada juga yang dakwah dia pergi ke Jaya, pergi ke tempat yang primitif, tempat orang-orang yang masih hidup natural di situ. Minta kepada mereka agar supaya dihantarkan anak-anak mereka belajar agama. Anak orang tua mereka risau masa mereka hidup di tempat yang jauh dan tua hanya pergi ke bandar. Orang-orang yang masih pakai baju cakap masih itu orang tempat belakang sahaja. Mengatakan kepada biar saya tunjukkan anak saya kepada Habib apa-apa berlaku kepada anak saya nyawa Habib siapa kata Habib dan Muhammad nyawa dia jaminannya jadi kemudian beberapa orang daripada yang jalan itu sudah dibawa dihantarkan ke beberapa pondok pesantren apa semua sebab beliau berani demikian himmah dakwahnya Muhammad SAW Fa'ala alihi wasallam wallahi ya am kata baginda Rasulullah kalau mereka letakkan pada hari pernikahan bulan jadi untuk aku berhenti berdakwah akan berhenti atau lagi demikian juga himmah yang berwarisi bersepihan daripada himmahnya Rasulullah SAW insyaAllah mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada petang hari ini adalah saksi yang baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memberikan hak berserta sama diikat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga Allah Subhanahu wa Ta'ala rahmat yang dari kekuatan musyawarah dan tempatkan kuburnya diluaskan kuburnya diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan moga Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat derajat beliau dipertemukan dengan aslah daripada salihin sama dengan baginda Rasulullah SAW. Moga Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih memberikan peluang kepada kita dengan sisa umur yang ada ini memberikan pemahaman kepada kita untuk memanfaatkan semaksimal mungkin umur yang Allah berikan kepada kita untuk menjadi insan yang paling baik dan menjadi hari-hari kita adalah lebih baik daripada sebelumnya sehingga pada hari yang terbaik adalah untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan Allah ridha kepada kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillah subhanallahi wa sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.